besar nih. Ya rupanya kocolannya alhamdulillah bosku. Mantap. Kecilnya. Strike pertamanya. Aduh. Alhamdulillah. Laris. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Mantap kawan. Ganas banget nih kawan, kecil-kecil ganas-ganas ini. Ngaget-ngaget teman-teman. Alhamdulillah. Nira besar, mari. Alhamdulillah. Mantap lagi. Mantap bosku. Lanjut lagi kita. Apa yang kecil-kecil dulu. Nanti kalau sudah mau babon. Syukur ya bosku. Alhamdulillah. Lanjut lagi bosku. Udang ini udang betina bosku, kalau besar perutnya udang betina. Alhamdulillah. Aduh bosku, di saat mulai babon dapatnya bertelur bosku. Waduh, padahal besar bosku, sayangnya ini. Bertelur bosku. Aduh, terpaksa ini diliris bosku karena bertelur juga ini. Istri juga hamil nih. Biarpun gak hamil, tetap kita yang bertelur ini harus dilepas bosku, biarpun besar. Jos tarikan bertelurnya bosku, mantap.
bosku, dapat telur lagi bosku. Strike yang kedua yang telur bosku. Telur merah sudah nih. Istri saya hamil bosku. Tapi biasanya kalau saya mancing biarpun istri nggak hamil, tetap kita rilis ya bosku, karena anakannya ini lumayan kalau netas pulang jadi. Tetap iris tetap bosku. Ya. Bosku, lanjut lagi. Oh, sanggup doang. Harinya udah mau hujan. Stop. Ya Allah guys, ini udang apa ini? Oh, mana babonnya ini? Kecil. Tambah. Ya. Nah ini yang babon bosku, nggak ada, jalan terus nih. Nah, ada yang babon ya Allah. Alhamdulillah, kaki kuning bujangan bosku, mantap. Dan ada yang babon bosku. Alhamdulillah bosku. Tambahan bosku. Mantap. Lanjut lagi bosku. Alhamdulillah bosku, lumayan. Guys, jangan bosku. Lagi bosku. Alhamdulillah bosku. Wih. Lagi di situ
bosku. Strike lagi bosku. Kita pindah ke situ kayak bosku. Kita dekatin seperti yang situ. Nah, bosku. Pesawat yang besar bosku, kita merapat ke sana. Bisa di spotnya bosku. Kita mendekati spotnya bosku. Udahlah, banyak. Amin ya Allah. Alhamdulillah, sawit kuning bosku, mantap. Sia-sia bosku, sawit kuning. Masih di spot yang sama bosku, cuma ini menggeser supaya kameranya jelas bosku. Mantap bosku. Strike lagi bosku di tempat yang sama masih. Harinya mau hujan bosku. Udah mantap-mantap strike-nya ini. Harinya mau hujan. Dalam banget. Bosku. Bosku, kita cek semua dulu bosku. Hari ini hujan bosku. Ada lagi sebelah sini bosku. Ya Allah.
udangnya ini bosku, kecilnya. Ikan bosku. Aduh, lupa bawa payung bosku. Uh. Uh. Alhamdulillah bosku. Ada sapi birunya bosku. Hujan-hujan bosku. Alhamdulillah. Capitnya satu ini kemana? Capitnya satunya bosku. Akhirnya bosku. Hujan-hujan. Sakit kecil. Lanjut bosku, ini habis hujan-hujan ternyata bosku. Hah. Ternyata di sini terus tempatnya dari tadi ini. Mantap, lanjut lagi bosku. Nggak sia-sia. Alhamdulillah. Baliklah bosku. Habis hujan ini, trek yang terakhir tadi yang sapit biru sedang barnya, yang terlalu babon banget karena harinya hujan terus di sini bosku. Kemarin itu berangkat cuma ya itu tadi bosku, kita berapa kali berangkat itu jong terus bosku. Alhamdulillah kalau dapatan hari ini adalah beruntung hari ini bosku. Oke, keluar kayaknya bos. Alhamdulillah. Kita balik ini karena sore udah bosku. Mantap bosku. Mana yang agak besar nih? Biar banyak kocolannya. Alhamdulillah bosku. Mantap. Mantap bosku. Strike, panen strike hari ini. Makasih ya bosku yang udah nonton sampai habis. Yang udah nonton sampai habis ya bosku ya. Jangan lupa anunya bosku ya, share sebanyak-banyaknya bosku ya. Makasih yang udah nge-share, yang udah like juga bosku. Makasih. Thank you bosku.